Depi le 10 ziska le 12 septam 1998, Repiblik Moris finn gagn loner akeyir So Exelans Nelson Mandela. Bien vit apre so liberasion, Nelson Mandela finn vinn prezidan so pei ek finn gouvern li avek boukou konpasion pou so bann ansien ennmi. Li finn akord lepardon, ofer rekonsiliasion ek lamour plito ki pinision ek vanzans. Par so laksion, li finn montre lemond so profon lafwa ek lamour pou lanonviolans, enn zouti ki kapav detrir febles ek foli imin. Vizit Nelson Mandela ti enn moman extraordiner dan listwar nou nasion ek enn lokazion pou rann omaz a sa gran dimoun ranpli ek kouraz, konviksion, integrite ek imanite. Plizier aktivite ti organiz dan kontex so vizit. Nelson Mandela finn plant sinbolikman enn pie dan Zardin Botanik Sir Seewoosagur Ramgoolam, sign enn akor bilateral pou Lil Moris ek Lafrik disid, ek finn dekore antan ki Komandan Zetwal e Lakle Losean Indien, pli gran tit onorifik Repiblik Moris. Li finn osi resevwar enn degre pou drwa sivil honoris causa depi Liniversite Moris. Dan kad some aniel bann pei sid-afrikin an vwa devlopman, la SADC, nou ero afrikin anti-apartheid Nelson Mandela finn dir: In a world in which a new forms of discrimination and prejudice are emerging and generating violence and insecurity in many parts of the world, this proud celebration of unity in diversity is a beacon of hope. Enn moman for dan so vizit finn lapoz premie pier Sant Nelson Mandela pou Kiltir Afrikin, ki ti apel Sant pou Kiltir Afrikin. Pou sa lokazion la, li finn ekrir enn mo dan liv bann viziter. Lafors ek lespwar finn emerz dan tou mo lekor, kan mo finn poz premie pier sa batiman la. Enn sant ki enn promes par gouvernman morisien pou popilasion an antie pou rann aksesib labote e laglwar kiltir afrikin. Nou sant ena pou mision fer bann dimoun rekonet zot lorizinn afrikin atraver enn travay de memwar ki osi nou dignite ek inspirasion. Sant Nelson Mandela promouvwar bann valer ki finn inspir Nelson Mandela, ki vedir lapasion pou lazistis, enn kouraz infayib pou lit pou sa, rezistans kont lopresion e zame bliye ki odela tou bann baryer etnik, kiltirel ek artifisiel ki fer zom vinn lennmi. Nou lobzektif iltim, se lafraternite ant bann zom. Le 5 desam 2013, ansien prezidan Nelson Mandela, 1918 a 2013, finn ekout nou a laz 95 an. Nelson Rolihlahla Mandela pou touzour res dan nou memwar pou so rol ki li'nn zwe dan demantelman rezim apartheid dan Lafrik disid, ek osi dan konba pou laliberte pou enn kantite pei dan lemond. Meyer omaz ki lemond kapav fer, se fer ansort ki kontign transmet leritaz sa dimoun extraordiner ki li ti ete. So riger dan so leadership ek moralite bizin gid nou dan transformasion nou lemond, kot tou imin gagn loportinite viv plennman. Nelson Mandela finn dedie so lavi pou konbat pou lape, lazistis ek lademokrasi. Nou tou bizin kontign so travay. Nou pa pou bliye ou, nou pa pou dezonor ou, nou pou rapel ek kontan ki ou finn viv parmi nou, ki ou finn ansegn nou e ki ou finn kontan nou tou. We are committed to realizing those principles of tolerance and mutual respect and unity which your nation represents. For us too, there is also great pride as Africans in the fact that with this rich heritage and situated far from the coast of Africa, you became African not by virtue of geography, but by choice. It has been an inspiration to visit a country which has distinguished itself not by military victories or the conquest of others, but for the tolerance it embodies and the stability it enjoys, as well as for its successful pursuit of economic growth for development.